जयगुरु भाई लाइव स्टार्ट है। जयगुरु संक्षिप्त स्तोत्र वंदना। ओम ब्रह्मानंदम परम सुखदम केवलम ज्ञानमूर्ति द्वन्द्वातीतम गगन सदृशम तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलं अचलं सर्वधि साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। जयगुरु श्री श्री ठाकुर महाराजंकर अपार करुणा बलरू आजिर एई निगम स्वाध्यायर अपूर्व पंथार सेवाटी आमे आरंभ करिया जाउचे। ठाकुरंकर कृपा अजस्र भावरे अबारित भावरे थिबार आमे अनुभव करि पारुचे एवं सेइथि पई ही ए सेवाटी सुसंपन्न है चलीची। प्रार्थना करिबा ठाकुर को जणेबा सेवाटी आहुरी केमिति सरस मधुर हब, सेवा आहुरी केमिति तांको मन लाखी हब एवं ए सेवारे केमिति अधिकरु अधिक भाई एवं माँ माने उपकृत हो पारिबे से विषय रे आमे ठाकुर को जणेबा, परामर्श आशीर्वाद लोड़ीबा एवं सेवाटी को आगे नबा। विभिन्न परिस्थिति समस्त आज विश्व जो भाया परिस्थिति सृष्टि होती यही भाव में ठाकुरंकर किसी भी उपाय अपॉर्चुनिटी आम केमिति ठाकुर जोगयुक्त पारिबा, कारण ये ध्वंसमुखी वातावरण रे जदि आम मनोयोग देकी न रही पारिबा ठाकुरंक पाखरे ताहेले आमे भी निजे ध्वंसमुखी हो जावा। तेणु यही प्लाटफॉर्म टी आमको से भाया एक सुजोग दौथबारु आमे समस्ते उपकृत होउथिबारु ठाकुर पाखे कृतज्ञता जनाई आज सेवा आरंभ करिबा। टुडे वी हैव गॉट तानसेन भाई फ्रॉम पुणे सारस्वत संघ। तानसेन भाई इज ए यंग एनर्जेटिक भाई ऑफ नीलाचल सारस्वत संघ। He is a versatile sevak, can do many seva, and from childhood he is associated with Sangha ashram, particularly Pune ashram. So he is going to do the swadhyaya from English Jivani today. So we are requesting Tansen Bhai to start doing English swadhyaya and get blessed by Thakur Maharaj. Tansen Bhai, Jayaguru, please start English swadhyaya. Jayaguru. Jayaguru. To all Bhai and Ma, today is Purushottam Nigam Swadhyaya Apurva Panth, 256th session, page number 224. In this world, we find various
types of plants and animals, and the same kind of creation can be found there. The only difference is that everything is built with consciousness. Everything created there is for the purpose of serving him and pleasing him. In Bhavaloka, all emotions have condensed into their most basic forms. Mother's emotion embodies love, compassion, receptivity, and a softness of mind. In Bhavaloka, anyone Hindu, Muslim, or Christian who looks at the motherly statue will feel the same emotion within. This statue is so beautiful that even predator will feel a maternal emotion. The same can be said of all other statues. These statues are unlike the ones we observe here. Krishna idols in Madras or Chennai differ from those in Bengal. Hence, people in the south may not experience the same surge of devotional emotion when viewing the idols of Krishna in Bengal, but the Krishna idol of Bhavaloka is of such a type that whoever looks at the idol will feel the same kind of emotion within the self. Here in this world, no one finds the statue of songs and rhythms, but there in the Bhavloka, one finds the statues of songs and rhythms. One enjoys the same pleasure from looking at the statues as from listening to songs here. Whatever one finds here in terms of forms has no form there, and the emotions mother, friend can be felt with forms there. Bhavaloka is not us or everywhere. Those who have become successful in Bhav sadhana or premikas are eligible to enter Bhavalok. No other sadhana, such as yoga and other sadhanas, can ever acquire knowledge of Bhavaloka. Even after gaining knowledge of creation, one can never understand Bhavaloka. Even yogis submerged in samadhi and have no information about Bhavaloka. To understand and implement no chance to Bhakti Yoga. Firm faith is the basis of that sadhana, without which one cannot understand anything about Bhagavaka. Do not think that what I am telling you is theories. It is from my direct realization, hence true. If you can understand and have faith in my words, you can enter Bhavlok after your death. As you are fanning me here, you can also do the same. However, the fan you would use, there is a belt of consciousness or chinmaya. This is the best. I direct you to perform bhav sadhana here. You must try to mature bhav while here, and after death, you will enter bhav lok and merge into the bhav you have practiced here. Thakur has said about his true form that this my physical body is not made of consciousness. Hence, it is not Chinmaya. My Chinmaya form remains within this material body. I am unceasingly established in both the central point and circumference. I am Brahman, true. I am with my physical body. In Nitya Loka, Sri Radha and Sri Krishna do remain eternally. Their relationship and emotional attachment are Nitya, unchangeable. Nitya Loka is built with absolute knowledge and absolute devotion. These facts are very secret and complicated. Try to understand it clearly. Because of the grace of Gurudev, you would be able to realize it gradually. Bhav, emotional attachment with God, is secret and difficult to understand. This bhav is categorized into five types: Shant, Dasya, Sakhya, Vatsalya, Ra. All performers in this world belong to any one of these five bhavs.
One must try to adopt any one of these bhavas in life. The sages and seers belong to Shant Bhava. The emotional attachment of Hanuman, the ideal of Dasya Bhav, was adopted by the boys of Braj, while the gopis of Braj adopted Madhur Bhav in their spiritual practice. And in rare occasions, one may become successful in all five bhavs, as exemplified by King Ambarishi. The signs of the success in the nine types of devotion and eight sattvika Lakshmans were visible in him. Madhur Bhav is the best among the five bhavas, but it is not like the relationship that exists between a husband and wife. This Madhur Bhav is beyond description. In this Madhur Bhav, Raya Ramananda and a few others were spiritual masters who successfully adopted Madhur Bhav. One who has not become successful in Bhakti Yoga cannot be called a devotee. One can never become completely successful in Prem Sadhana. Once that happens, one is sure to merge into Brahman. In other words, one would achieve Sujajya Mukti. How can one know about success when one's identity and mind merge into Brahman? Only God is successful in Prem Sadhana. He remains in Nitya Loka in that form. Without the visualization of God, one can never become successful in Prem Sadhana. If one is not madly in love with God, one cannot enter into Prem Sadhana. When God allows his vision for a few seconds and then vanishes again, the devotee becomes disappointed and tries to regain that vision with all his might. One who, without the visualization of God, thinks that he is engaged in Prem Sadhana is sheer hypocrisy and nothing else. In the case of Saint Bijoya Krishna Goswami, it is said that he became unconscious after visualizing Ishta or God. Similarly, I lost track of time and events for 3 months, and thereafter I was able to achieve the state of Bhavanmad. I have told you about this several times in past. It is impossible to acquire prem without being established in actual knowledge. One who does not know the true form of the self does not know the true form of God. Then how can one love God? One who remains with the knowledge of one's finite self cannot love God, who is infinite in existence. Standing on the same platform, one can love God and interact with Him. There are many methods to avail divine love in life. Sahaj Bhav is one of the prominent means to attain divine love. However, it involves male and female partners. It is risky, but surely result oriented. A preparation is necessary to practice Sahaj Bhav, without which there without which there remains every chance of a fall during the practice of Sahaj Bhav. One must practice yoga and become completely detached, like Ramananda and like Chandidas, who was directly directed to adopt Sahaj Bhav. Hence, without the divine direction or eligibility, no one should practice Sahaj Bhav. I have adopted all these methods in my own life and have become successful. There is an easy or common path to reach the level of prem. If one can avail the grace of the Gurudev, taking the mind away from outward subjects and remaining submerged inwardly, then everything becomes easy. Follow the direction of Gurudev and attain complete detachment. You will find that all the seemingly
impossible achievements have become possible for you. You can make a personal choice, but it is safe and easy to follow the path directed by sages and seers who have advised the seekers to adopt human moral values with a restrained and unblemished character and life. Now, let us decide to tread the path suggested by the sages and seers. The shrines I have established are propagating this principle. If one cannot become successful in this life, one can wait for success in the next life. In that case, one is sure to acquire a good, positive sacrament in this life. It is better to adopt the open and direct method because in this path one can avail help from many saintly persons. Vrindavan's Sahaja Bhav is unique. The gopis of Vrindavan had adopted this bhav towards Krishna. Also, the gopis knew who Krishna was. They had comfortably set aside this knowledge in favor of an emotional attachment to him. Krishna was the condensed form of truth. So the gopis had accepted him as a human being. This truth sprang up in them automatically. The truth is, I am Jiban Mukt, Mahapurush, Sadguru. Yet if someone loves me as a human being, then surely one will be developed spiritually. If anyone loves a common man with perfection, then love for God will spring forth within them. Chandidas had loved a washerwoman, but for him, the woman assumed the form of Rupa Manjari. Discussion about God with knowledge spoils bhav sadhana. Let me tell you a story. One of the devotees had adopted Vatsalya bhav towards God. He wanted God to become his child. Due to the intensity of his thought, God became a small child and, hugging him lovingly, slept beside him. At this moment, a cat meowed loudly. God, in the shape of a child, became afraid and held the devotee firmly. The devotee thought, if this child is God, then why is he scared of a cat? The moment this thought originated in the devotee, God vanished instantly. A voice told him from nowhere, knowledge about God has sprouted in you. You cannot get God with bhav anymore. Yashoda saw the whole universe within the mouth of Krishna, yet she did not accept him as God. She thought that my son might have become scared or that some evil spirit had overpowered him. Thus, Yashoda could maintain her maternal attachment to Krishna intact. When knowledge of God arises in one's mind, it dispels Sahaj Bhav from it. The gopis loved Krishna as a human being, but by loving Krishna, the condensed form of truth, they could develop themselves spiritually. Some of my devotees love me in that way. They love me as a real human being. They do not accept me as Sadguru or God. Fanny Bhau, Fanny Bhau and Bihari Sharma belong to this category. The objective of love might not seem worthy, but due to the power of love, the objective is sure to develop. If due to faith and love, consciousness evolves in a stone statue, then if you can love me ideally, who can stop divinity from being raised within me? Hence, because of the love and faith of the disciples, divinity is raised in the Guru. Through love, one can surely develop oneself and simultaneously the objective of love also becomes developed.
In my life, the same thing took place. I loved my wife when I was a householder. I was not attracted towards her for her physical beauty. Instead, I was attracted to her for her qualities. The whole night she used to serve me. Whenever I noticed she was awake, I would tell her to sleep, and then she would fall asleep. When I fall asleep, she will rise from her sleep and again massage my feet. When I go to some place far from home, she never groaned in pain. Whenever even I heard a loud voice, she would forward and beautify myself. She would not hear. I always her only her device. I spoke no one would leave anyone in my life. If I were to get God as my wife, then I would love her. Because of this book, I never deviated from my chosen path. True love becomes available to those who are truly fortunate to spread the message of love in this world. My disciples have become spiritually developed through their love for me, which is not otherwise attainable through any sadhana. Hence, love is very important. This love is inherent in everyone. There remains no desire for reciprocation in true love. But this type of love is very rare to come across. We have already discussed how the disciple's love is raised in them through observing and touching him in our description of Yogamaya, Yogamaya Devi's episode and the happenings at Manikanja. Oh dear readers, you must have discovered that the harmony of all four margas of Hinduism took shape within within him. His sole purpose behind becoming successful is to spread the message of harmony through Guru Vada among the human race. Thakur descended from Nirvikalpa Bhumi as Guru and was successful in all four margas of Hindustan. He ascended to the throne of Sarvabhauma Guru, observing the plight of Hindus due to the lack of celibacy in their society. He wrote the Brahmachari Sadhana and Yogi Guru books. These two books attracted many young men to the road and restraint and spiritual practice. Reading these books, whoever came to him, he explained the theories of scriptures and taught them the methods to become successful in life. Not only Hindus, but also many Muslims and Christians came to him to learn techniques for success in their respective religions. As Sarvabhauma Guru, he never disappointed anyone and never returned them empty handed from his doorstep. He taught them methods suitably to their inclination, and most of them successfully adopted his methods. He had never dared anyone to become holy. He was against conversion and structured principles. Throughout his minor achievements on earth, he preached harmony on non-sectarian principle in all his creation. Because of this principle, many Bengal, Odisha, Assam, and Myanmar still worship his idols and Buddha in their home and outside the religion. Regarding Sadguru, who has attained Nirvikalpa called Sadguru, only he can explain evil and guide toward perfection. Those who have become successful due to the grace of someone can they bless others with the same success. One who has become successful in martyr can infuse energy in another
become successful. Just as the word sat is not an adjective of Gurudev. That is a single word. Those who have become successful in the path of yoga or bhakti are not Sadgurus. Only those who have become successful in Jnana have attained Nirvikalp Samadhi are Sadgurus, as Nirvikalp Samadhi can only attain the path of Jnana. To explain the difference between avatar, incarnation and Guru, he has said, that descend on earth with a human form. Few people think avatar and Sadguru are the same. Stand that Thakur is avatar. I vehemently opposed. In a way, you all are avatars because you are part of Brahman and descended on earth as humans to fulfill the needs of time and to establish a particular ideology by the desire of Jagadguru. Avatars descend on the earth. Those who have practiced rigorous spiritual discipline across many past lives and achieved success in this life relinquish all personal desires. Empty mind, the desire of Jayaguru is fact, and they are declared Sadgurus. Sadgurus live on earth as human beings because only humans can benefit other humans. Is used the sacrament and individuality as instruments, but fulfill the holy desire. ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ ତାନସେନ ଭାଇଙ୍କର କଟିଗଲା। ହଁ ମତେ ବି ଲିଭ୍ ହେଇଛନ୍ତି, ତାର ନେଟୱାର୍କ କଟିକି ସେ ଲିଭ୍ ହେଇଛନ୍ତି। ଜୟଗୁରୁ ଠିକ ଅଛି, ଆମେ ଏଇଠି ରଖିବା। ମୁଁ ଏମିତି ଖାଲି ପାରାଗ୍ରାଫ ଶେଷ ହେବା ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷା କରିଥିଲି। ସୋ ଜୟଗୁରୁ ତାନସେନ ଭାଇ ବୋଧ ନେଟୱାର୍କ ଇସ୍ୟୁ ପାଇଁ ଆମେ ତମ ସହିତ ଯୋଗାଯୋଗ କରିପାରୁନୁ, ବଟ୍ ଭେରି ନାଇସ୍ ସେବା ତାନସେନ ଭାଇ। ୟୁ ଆର୍ ସଚ୍ ଏ ୟଙ୍ଗ, at this young age you are very much enthusiastic to do any kind of seva, so that is ideal and many are going to follow you. How can do many more seva for Thakurji. May Thakurji bless you Tansen bhai. Jai Guru Gyana bhai. So ame question answer ku jiba. So amara aji pratham question hela Jayaguru bhai. How can we do bhava sadhana here? How can we practice bhava sadhana here? Jayaguru ମା ଜଣେ ବୋଧେ ପଚାରିଛନ୍ତି। think ଆଜ୍ଞା ଠାକୁର କହିଛନ୍ତି ଆମ ଯୋଉ ଭାବ ହେଲେ ସେଇ ଭଗବାନ ବା ଆମର ଇଷ୍ଟ ବା ଆମ ପାଇଁ ଠାକୁର ହେଲେ ଭାବ। ତାଙ୍କର ସାଧନା ମାନେ ତାଙ୍କୁ ଜାଣିବା, ଆଉ ବେସିକାଲି ତାଙ୍କର ସେବା କଲେ ତାଙ୍କୁ ଜାଣିବେ, ତାଙ୍କ ବିଷୟ ପଢ଼ିଲେ ତାଙ୍କୁ ଜାଣିବେ, ତାଙ୍କ କଥା ସବୁବେଳେ ଚିନ୍ତା କଲେ ତାଙ୍କୁ ଜାଣିବେ। ଏଇସବୁ ବାଟରେ ଆପଣ ଭାବର ସାଧନା କରିପାରିବେ। ଯଦି ଆମେ ସଂଘୀୟ ଧାରାକୁ ଆସିବା, ସଂଘ ଆମକୁ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ପ୍ରୋସେସ୍ ବତେଇଛନ୍ତି। ଠାକୁର ଯାହା
नीलाचल सत्संग प्रतिष्ठा बेले उपदेश देते घरे आसन प्रतिष्ठा करेंगे से आसन सेवा करेंगे ठाकुर कहते जो सेवा करुवे भावे मु तो जड़े मनुष्य सी भी ठाकुर भी जड़े आम भाया मनीष थे स्थूल थिला बेले एबे भी अच्छा आउ सहित गोटे किसी भाव संपर्क स्थापन करी से ये दिशुवे आम गोटे मन गोटे पिक्चर करवा से विग्रह को आम सेवा करवा ता द्वारा भी आम चित्तशुद्धि हो जाए चित्तशुद्धि हो गले धीरे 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 से भावटा फुटी उठे अति सिंपली कहूँ ना बहुत लंबा है भाई रखा आज्ञा आमर आज बहुत प्रश्न भी अच्छी सो नेक्स्ट प्रश्न है भाई व्हाट इज साजुज्य मुक्ति सेम सुभाषिनी मिश्र मा साजुज्य मुक्ति साजुज्य I mean so there are mukti is divided into two parts ज्ञानज मुक्ति and कर्मज मुक्ति ज्ञानज मुक्ति are निर्वाण मुक्ति और कैवल्य मुक्ति देह स्थित देह विहीन कैवल्य मुक्ति or something like that Thakur has defined it in Prem Guru. Then karmaja mukti, like you did some work here and the result of that karma you get some rewards after life. All these there are four types. Sajujya mukti is basically the best one of the four. Let me just quickly say, I'm just reading what Thakur has said in Prem Guru, page number 261. Salokya, Sarupya, Sastya, Sajujya. And what he defines as Sajujya is all the great karmas you do in this life, in this world, if you offer all that to Bhagavan or Ishta, and then you become as powerful as Bhagavan, and you go to his loka, where he is abode, and live there forever. That is called Sadhujya Mukti. Or sometimes you can easily understand that you are joined with him and living in his abode. It's Sadhujya Mukti. आज्ञा भाई हमारा नेक्स्ट प्रश्न है तुषार महांती भाई ब्रज गोपाल sir किशोर boys but why Krishna had chosen only married ladies as gopis why not kishoris or the old lady is that because of he was Jagat Swami Jayaguru bhai, I love Tushar bhai's questions. They come from left field. Sorry, this is a baseball reference. These are all googlies. You love those googlies. Did Krishna choose to have what do you call it? Nitya Vrindavana Lila, Rasa Lila, with only young gopis, not with older ladies or young guys? The answer to that is multiple. One is that people who are eligible to have that kind of relationship with Bhagavan are already established in complete understanding that they are Brahma. Whether they are born as illiterate gopis or they are already meditating and they have achieved the highest meditation form, they are of the knowledge of that or cognizance of that. So that is one. So all those guys came in as this. And then if you look at Panchabhava, you can start with Dasya, Sakhya, Vaschalya and Madhura Bhava. Madhura Bhava, the way that relationship is built, it kind of is represented in this world as the younger females and their devotion to Lord or Bhagavan. So that's kind of a representation of that. So if you take those two into consideration, the people who have already achieved that state of we are Brahma, but we want to have a relationship with the ultimate or the God himself, so they are represented as this form. Otherwise, Bhagavan doesn't have any discriminations against a particular form or particular caste, creed, gender, anything like that. आज्ञा आमर नेक्स्ट प्रश्न है स्मिता पंडा मा पचारचंदी हु इज रूप मंजरी So in Rasa Lila,
and Nitya Vrindavan or Nitya Loka. Radha is indifferent, or there is no difference between Radha and Krishna. And Radha is aided by 8 Sakhis and Manjaris. These Manjaris have their work divided into them, same as the Sakhis. The leader of the Manjari is called Rupa Manjari. And it is said that Rupa Goswami was Rupa Manjari in that life, wanted to do that lila with Gauranga Deva. And her job being the leader is really to help Radha meet with Krishna and have the lila. And there are a lot of those descriptions in Ujjwal Nilamani and Bhakti Rasamrita Sindhu. If you go into those, you can learn more about them. आज्ञा भाई आमर विदिशा मा पचारछन्ती व्हाट इज सविकल्प समाधि. So in the yoga tradition, and there is an equivalent in Jnana tradition or knowledge path, is that there are 3 entities. One is a person who is meditating, and who that person is meditating upon, and the third one is the process of that, which is meditation. When those 3 merges into one, and you achieve this level of concentration where you have a realization that all these 3 are nothing but one, however, you still have a cognizance that I exist, that is Savikalpa. When that I existence goes away, then it becomes Nirvikalpa. आज्ञा भाई आमर आज प्रश्न सरी जाइए तो आम नेक्स्ट पर्याय को जीवा. जयगुरु भाई देवाशीष भाई को अनुरोध करवा भाई गत काली प्रश्न उत्तर फलाफल घोषणा करेंगे भाई. जयगुरु भाई समस्त भाई और माँ मन जयगुरु प्रणाम. गत काली आमर अधिवेशन संख्या थिला 255 अधिवेशन आमर इंग्लिश प्रश्नोत्तर कार्यक्रम अंशग्रहण करथिले 51 जन भाई और माँ. सेमानक भितरु जो भाई माँ माने सबुठु शीघ्र उत्तर देइछन्ती सेमाने हेले रिधि महापात्र माँ कर्नाटक संघरु, पायल नंद माँ केन्द्र सेवक संघरु एवं नम्रता दास माँ हैदराबाद संघरु. एवं जो भाई माँ माने फुलमार रखिछन्ती इंग्लिश रे सेमाने हेले ममता रानी चांद माँ बालेश्वर, सुभाषिनी मिश्र माँ ढेंकानाल, प्रियंवदा माँ बॉम्बे, सपन कुमार गोराई भाई बालेश्वर, संतोष साहू भाई दिल्ली, गायत्री त्रिपाठी माँ ब्रह्मपुर, मंदाकिनी उपाध्याय माँ बारिपदा, तुषा पंडा माँ बुर्ला, राजलक्ष्मी पात्रा माँ विक्रमपुर, जयंती दास माँ ब्रह्मपुर, संतलता महांती माँ बालेश्वर, ऋतिक रंजन सावत भाई ब्रह्मपुर, शरद कुमार आचार्य माँ जगतसिंहपुर, कल्याणी महांती माँ केन्द्र सेवक संघ, बनानी देव माँ बालेश्वर, धनंजय मिश्र भाई संबलपुर, उदिता सुंदर राय अमेरिका सात संघ, कुनलता प्रधान माँ नरसिंहपुर संघ, भवानी पात्रा माँ अनुगुल संघ, लोभमुद्रा पात्रा माँ शशिका मंदिर महिला संघ, सुचिमंदा मिश्र माँ जामशेदपुर, भागीरथी उपाध्याय भाई बारिपदा, जशस्विनी मिश्र माँ जामशेदपुर, देवदत्त उपाध्याय भाई, सागरिका उपाध्याय माँ बारिपदा, सुचिस्मिता प्रधान माँ चौद्वार एवं सुधा पंडा माँ शशिका मंदिर महिला संघ. एवं जो आमर जो गतकाली संघ सेवक एवं लीला प्रसंग जो प्रश्न आसला से अंशग्रहण करते 58 जन भाई माँ से भितर रिधिमा कर्नाटक संघरु, कल्याणी मिश्र माँ संबलपुर संघरु एवं संतोष साहू भाई दिल्ली संघरु एमाने सबुठ शीघ्र उत्तर देइछन्ती. एवं जो भाई माँ माने फुलमार रखिछन्ती ओडिया रे सेमाने हेले ममताराणी चांद माँ बालेश्वर, ऋतिक रंजन सावत भाई ब्रह्मपुर, तपन कुमार गराई भाई बालेश्वर, सुभाषिनी मिश्र माँ ढेंकानाल, धनंजय मिश्र भाई संबलपुर, पायल नंद माँ केन्द्र सेवक संघ, अतुल राज त्रिपाठी भाई ब्रह्मपुर, पुनलता प्रधान माँ नरसिंहपुर, उदिता सुंदर राय माँ अमेरिका सात संघ, गायत्री त्रिपाठी माँ ब्रह्मपुर, वल्लभ भाई कलिकता, जयंती दास माँ ब्रह्मपुर, शरद कुमारी आचार्य माँ जगतसिंहपुर, ममता नंद माँ केन्द्र सेवक संघ, राजलक्ष्मी पात्र माँ विक्रमपुर संघ, अशोक कुमार पात्र भाई विक्रमपुर संघ, कल्याणी महांती माँ केन्द्र सेवक संघ, भवानी पात्र माँ अनुगुल संघ, शांतिलता महांती माँ बालेश्वर एवं लोपमुद्रा पत्र माँ शशिका मंदिर महिला संघ, रमालक्ष्मी राव माँ बुर्ला संघ, ब्रजकिशोर बेहरा भाई दिल्ली संघ, संगीता राव माँ बुर्ला संघ एवं हरिहर भाई नरसिंहपुर संघ. जय गुरु समस्त 51 जन जो माने इंग्राजी प्रश्नोत्तर सेवारे अंशग्रहण करथिले एवं 58 जन जो माने ओडिया प्रश्नोत्तर सेवारे अंशग्रहण करथिले सेमानक समस्तଙ୍କୁ आशीर्वाद करिया पय आमे श्री श्री ठाकुरन पाखरे प्रार्थना जणाई हमर परवर्ती पर्याय को जीवा. आम गणारे अछन्ति सुरभि महापात्र माँ केन्द्र सेवक संघरु. माँ जयगुरु.
ଆପଣଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ ଆପଣ ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗରୁ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତୁ। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ, ଜୟଗୁରୁ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଦ ପଦ୍ମରେ ମୋର ପ୍ରଣତି ଜଣେ, ସବୁ ଭାଇ ମା ମାନଙ୍କୁ ମୋର ଜୟଗୁରୁ ଜଣେ। ଆଜିର ସେବା ଆରମ୍ଭ କରୁଛି। ଜୟଗୁରୁ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ଉଚ୍ଛ୍ବସିତ ହୋଇ କୁହନ୍ତି, ଖୁବ ସୁନ୍ଦର ହରି ସଂକୀର୍ତ୍ତନ ତୁମ ଦେଶରେ। ମୁଁ ନଦିଆର ପିଲା, କିନ୍ତୁ ଏପରି ପ୍ରାଣମତାଣିଆ କୀର୍ତ୍ତନ ସେ ଦେଶରେ ସେତେ ନାହିଁ। ଅଛି ଭଜନ। କୀର୍ତ୍ତନ ସମୟରେ ତାଙ୍କର ଭାବ ଉନ୍ମତ୍ତ ନୃତ୍ୟ ଦେଖି ବିମୁଗ୍ଧ ଗ୍ରାମବାସୀ କୁହନ୍ତି, ସେ ତ ତୁମରି ମହିମା ବାବା। ଏସବୁ କୀର୍ତ୍ତନ ତ ପିଲାଦିନରୁ ଆମର ଏ ଅଞ୍ଚଳରେ ଶୁଣୁଛୁ ସମସ୍ତେ। କିଏ କେବେ ଦେଖିଛି ଏପରି ନାମରେ ମତ ହୋଇ କିଏ ନାଚିପାରେ? ତୁମେ ସାକ୍ଷାତ ନଦିଆର ନିମାଇଁ ବୋଲି ଆମର ଏ ସାଧାରଣ ଗୀତକୁ ଏତେ ଧନ୍ୟ ଧନ୍ୟ କରୁଛ। ନାମ ମାହାତ୍ମ୍ୟ ତ୍ରିପୁରାରୀ ସଦାଇ ବୋଲେନ ହରି ହରିରେ, ভোলা তেজে কাশি শ্মশানবাসী প্রেমে ঢল ঢলরে, আসি লক্ষ জনী ভ্রমি আসিতেছ বার বারে রে, আমার প্রাণ বহঙ্গ গাও হরি নাম দিয়ে কর তালিরে, ବୋଲ ହରି ବୋଲ। ଉଚ୍ଚ ହରିଧ୍ୱନି ଓ ନାରୀ କଣ୍ଠର ସୁଲଳିତ ହୁଳହୁଳିରେ ଆକାଶ ବତାସ ମୁଖରିତ ହୋଇ ଉଠେ। ସାଧୁ ବାବାଙ୍କର ସମାଧି ହୋଇଯାଇଛି। ଦେଖ ଭାଇ, ସାବଧାନ। ହାତ ଧରାଧରି କରି ଘେରି ରଖ ତାଙ୍କୁ। ପୁଣି ଯେପରି କେହି ପରଖ କରିବାକୁ ଯାଇ ସାରା ଗ୍ରାମର ଲୋକଙ୍କୁ ନରକରେ ନ ବୁଡାଏ। ଆରେ ବାବା, ଲାପଚାପଡ଼ାର ସେଇ ଗାଥା ଖୋଲା ଠାକୁରଙ୍କର ଚେଲାଏ। ସେଇ ସୁମେର ଦାସଜୀ ଯେ କୌଣସି ଧାତୁକୁ ସୁନା କରିଦେଇ ପାରନ୍ତି। ବୀରଭଦ୍ର ମନ୍ତ୍ର ଜାଣନ୍ତି। ତାଙ୍କୁ ବାଘ ଦେଖିଲେ ଦୌଡ଼ି ପଳାଏ। ଇଏ ହେଲେ ତାଙ୍କରି ପ୍ରିୟ ଶିଷ୍ୟ। ହାଜଙ୍ଗ ମାନେ କହି ଯାଇଛନ୍ତି ପରା। ଆହୁରି କେତେ କଣ ସେମାନେ କହନ୍ତି। ଶୁଣିଲେ ଦେହ ଶିହରି ଉଠେ। ଇଏ କଣ ମଣିଷ? ଇଏ ହେଲେ ସାକ୍ଷାତ ଭଗବାନ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ଗାରହେଲ ଯିବା ପୂର୍ବ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ତହସିଲଦାର ବାବୁ ଆସି ଜଣାଇଲେ ଯେ, ବାବା, ଜଗିଗୁରୁ ବହି ଆସିଯାଇଛି। ବହି ଗୁଡ଼ିକ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ରହିବ ତ? ଠାକୁର କହିଲେ, ବେଶୀ ଭାଗ ବହି ତୁମ ପାଖରେ ଥାଉ। ବହି ପଠାଇବା, ଚିଠି ପତ୍ର ଉତ୍ତର ଦେବା ଇତ୍ୟାଦି କାମ ଇଶାନ ସିଲ କରିବ ବୋଲି କହିଛି। ଏଥିପାଇଁ କିଛି ବହି ତା ପାଖରେ ରଖିବାକୁ ହେବ। ଏଇଥର 50 ଖଣ୍ଡ। ସେଗୁଡ଼ିକ ଶେଷ ହୋଇଗଲେ ସେ ପୁଣି ଆସି ତୁମଠାରୁ ନେଇଯିବ। କେତେ ନେଲା ନ ନେଲା ତୁମେ କିନ୍ତୁ ହିସାବ ରଖିବ ତହସିଲଦାର ବାବୁ। ସେ ଦାୟିତ୍ୱ ତୁମକୁ ଦେଲି। ମୋର ଅନେକ ଭାଗ୍ୟ ବାବା, କିନ୍ତୁ ମୋତେ କେବେ ଯୋଗ ଶିକ୍ଷା ଦେବେ? ପଚାରିଲେ ତହସିଲଦାର ବାବୁ। ଠାକୁର ହସି କହିଲେ, ଯାହା ଦେଇଛି ସେତିକି ଯଦି ଠିକ ଭାବରେ କର, ଦେଖିବ କେତେ କଣ ତୁମର ହୋଇଯିବ। କେବଳ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଆସନ ମୁଦ୍ରା ଶିଖି କଣ କରିବ? ସେଥିରେ କେବଳ ଆତ୍ମ ଅଭିମାନ ବଢେ, ଆଉ କିଛି ହୁଏ ନାହିଁ। ଦେହ ନିରୋଗ ଓ ବ୍ରହ୍ମଚର୍ଯ୍ୟ ଅନୁକୂଳ ରଖିଲା ଭଳି କେତୋଟି ଆସନ ମୁଦ୍ରା ତୁମକୁ ଶିଖାଇଦେବି। କିଛି ଦିନ ପରେ ଗାରୋହେଲ ଯୋଗାଶ୍ରମକୁ ଆସ। ଏହାପରେ ଝଗଡା ଚୋରୁ ବାହାରି ପଡ଼ିଲେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର। ଗିଦଡ଼ାକୁ ଆସି ଇଶାନ ସିଲଙ୍କୁ ତାଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଉପଦେଶ ଦେଇ ଫେରିଗଲେ ତାଙ୍କର ନିଭୃତ କୁଟୀରକୁ, ଯେଉଁଠାରେ ସହସ୍ର ଓଙ୍କାରେ ଜପିବି ତୁମକୁ ବସାଇ ହୃଦୟାସନେ କହି ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦରେ ସମ୍ଭାଷଣ କରାଯାଏ ମନମୋହୀଙ୍କୁ, ଯେଉଁଠାରେ କହି ହୁଏ ବିଜନ କୈଳାସରେ ମୁଁ ରାଜା ଆଉ ତୁମେ ରାଣୀ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କୁ ପାଇ ମଦନ, ସୀତାରାମ ପ୍ରଭୃତିଙ୍କର ଆନନ୍ଦ ଦେଖେ କିଏ? ଏଠାରେ ରହିବୁ ତ? ପାଠଶାଳା କରିବୁ ତ? ପଚାରନ୍ତି ସେମାନେ। ଠାକୁର କହିଲେ, ହଁ ରେ, ସେଥିପାଇଁ ତ ଫେରି ଆସିଛି। ଏହି ଗାରୋହେଲ ବାସର ଦ୍ୱିତୀୟ ପର୍ବ ସମ୍ପର୍କରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ପୃଥକ ଭାବରେ କିଛି କହିନାହାନ୍ତି। ତେବେ ଯାହା କହିଛନ୍ତି ସବୁ ଏକତ୍ର ମିଶାଇ କହିଛନ୍ତି। ପ୍ରଥମ ଥର ବର୍ଷ କେତୋଟି ଛଡା ବେଶ ଦିନ ସେ ଗାରୋହେଲେ ରହିନାହାନ୍ତି। ଦ୍ୱିତୀୟ ଥର ପ୍ରାୟ 6 ମାସ। କିନ୍ତୁ ପ୍ରତ୍ୟେକଟି ଦିନ ଥିଲା ଘଟଣା ବହୁଳ। ପାଠଶାଳା ପୁନର୍ବାର ଚାଲିଲା। ସେଥି ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଜନସମାଗମ। ଜଗିଗୁରୁ ବିକ୍ରି ହେବ ନାହିଁ ବୋଲି କହିଥିଲେ କଲିକତାର ପ୍ରଖ୍ୟାତ ପୁସ୍ତକ ବିକ୍ରେତା ଗୁରୁଦାସ ଚଟ୍ଟୋପାଧ୍ୟାୟ ମହାଶୟ। କିନ୍ତୁ ପ୍ରଚାର ପତ୍ର ଓ ବିଜ୍ଞାପନ ବିତରଣ ହେଉ ନ ହେଉଣୁ ବହି ବିକ୍ରି ଆରମ୍ଭ ହେଲା। ଆଉ ଚିଠି ପତ୍ର ଆସିବାକୁ ଲାଗିଲା। ସାଧନ କୌଶଳ ହାତ କଲମରେ ଶିଖାଇ ଦେବେ ଶୁଣି ଚାରିଦିଗରେ ଚହଳ ପଡ଼ିଗଲା। ପ୍ରଥମେ ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦଙ୍କର ପ୍ରଭାବରେ ଶିକ୍ଷିତ ସମାଜରେ ହିନ୍ଦୁ ଧର୍ମ ପ୍ରତି ଶ୍ରଦ୍ଧାଭାବ ଆସିଥିଲା। ତଦୁପରି ସ୍ୱଦେଶୀ ଆନ୍ଦୋଳନ ଫଳରେ ଦେଶ ପ୍ରୀତି ମଧ୍ୟ ଚାରିଆଡେ ସକ୍ରିୟ। ଏହି ପରିବେଶ ମଧ୍ୟରେ ଯୋଗୀଗୁରୁ ଠିକ ଯେପରି ମହୁ ଫେଣାରେ ଟେକା ପଡ଼ିବା ପରି ଜନଚିତ୍ତରେ ଗୁଞ୍ଜରଣ ସୃଷ୍ଟି କଲା। ଇଏ କିଏ? କିପରି ଯୋଗୀ? ସାକ୍ଷାତ ପ୍ରାର୍ଥୀମାନେ ଇଶାନ ସିଲଙ୍କ ଠିକଣାରେ ଚିଠି ଦିଅନ୍ତି।
ଯେଉଁ ଚିଠି ପଢି ଠାକୁର ଆସିବାକୁ ଅନୁମତି ଦିଅନ୍ତି ସେମାନେ ଇଶାନଶୀଲଙ୍କୁ ସାଙ୍ଗରେ ଧରି ଗାରୋହିଲ ଯୋଗାଶ୍ରମରେ ଆସି ଉପସ୍ଥିତ ହୁଅନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଅଧିକାଂଶକୁ ଠାକୁର ଯୋଗ ଚର୍ଚ୍ଚାର ଅନୁପଯୁକ୍ତ ଦେଖି ଖାଲି ମୌଖିକ ଉପଦେଶ ଆଉ କିଛି ଆସନ ମୁଦ୍ରା ଶିଖି ବିଦା କରିଦିଅନ୍ତି। ପ୍ରାୟ ସମସ୍ତେ କୁହନ୍ତି, ବାବା ସ୍ଥାନଟା ବଡ଼ ଦୁର୍ଗମ, ଆପଣ ଯଦି ଟିକେ ଲୋକାଳୟକୁ ଆସି ରୁହନ୍ତେ ତେବେ 10 ଜଣଙ୍କର ବଡ଼ ଉପକାର ହୁଅନ୍ତା। ଉପକାର ହୁଏ ତ ହେବ, କିନ୍ତୁ ଠାକୁରଙ୍କର ଯେ ଅପକାର ହେବ। ଗାରୋହିଲକୁ ଫେରି ଆସି ପୁଣି ନିଭୃତ କୁଟୀରରେ ଫେରି ପାଇଛନ୍ତି ମନମୟୀଙ୍କୁ। ଗୁରୁ ଯେ ଯୋଗ ସିଦ୍ଧର ଫଳ ନେଇଗଲେ, ତା ଫଳରେ ଏ ଦର୍ଶନ ବିଘ୍ନିତ ହେବା ମଧ୍ୟ ଅସମ୍ଭବ ନଥିଲା। କୌଣସି ଫଳ ଆଶା ନ ରଖି ଗୁରୁ ଦକ୍ଷିଣା ଦେଇଥିଲେ। ସେଥିପାଇଁ ସୁଦକ୍ଷିଣା ମାହେଶ୍ୱରୀଙ୍କୁ ପୁନର୍ବାର ଫେରି ପାଇ ଆନନ୍ଦରେ ବିଭୋର ସେ। ଦେବୀ ତାଙ୍କୁ କହିଛନ୍ତି, ତୁମର ଗୁରୁ ଓ ତୁମେ ତ ଅଭିନ୍ନ, ତାଙ୍କୁ ଯାହା ଦେଇଛ ତା ତୁମର ହୋଇ ରହିଛି। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ତଥାର୍ଥ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବୁଝି ହୁଏତ କହିଥିଲେ, ସେଥିପାଇଁ ତ ମୋର ଗୁରୁ କୃପା ହିଁ କେବଳ। ତୁମେ କହିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଦୀକ୍ଷାଦାତା ଗୁରୁ ହୋଇପାରିନଥାନ୍ତି ଯଦି ଗୁରୁ ରୂପରେ ସେଇ ପ୍ରତ୍ୟାଦେଶ ଗୁରୁ ପିତା ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କ ମୁଖରୁ ମୁଁ ନ ପାଇଥାନ୍ତି। ତୁମକୁ ତ ତାଙ୍କରି କୃପାରୁ ହିଁ ପାଇଛି। ଯୋଗ ଯାଗ ଜପ ତପରେ କଣ ତୁମକୁ ମିଳେ? ଷଡ଼ ଦର୍ଶନେ ଦର୍ଶନ ମିଳେ ନା ଆଗମ ନିଗମ ତନ୍ତ୍ର ସାରେ? ବାକି ଅଂଶଟା ନ କହିଲେ ମଧ୍ୟ ମନମୟୀ ତା ବୁଝିଛନ୍ତି। ତାଙ୍କୁ ଭକ୍ତି ରସର ରସିକ କହୁଛନ୍ତି, ମାତୃଭାବର ସାଧକ। ଶ୍ରୀ ନିଗମାନନ୍ଦଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ରରେ ତାହା ମଧୁର ରସାଶ୍ରିତ ପ୍ରେମ। ବୀଣା ନିନ୍ଦିତ କଣ୍ଠରେ ଦେବୀ କହିଲେ, ମୁଁ ତୁମ ପ୍ରେମରେ ନିତ୍ୟକାଳ ବନ୍ଦୀ। ଜାଣ ତ, ପ୍ରେମ ବିନା ସେ ମିଳନ୍ତି ନାହିଁ। ଗୁରୁଙ୍କ ପ୍ରତି ତୁମର ଯେଉଁ ଐକାନ୍ତିକ ଭକ୍ତି, ପ୍ରଗାଢ଼ ପ୍ରେମ, ତାହାରି ଆକର୍ଷଣରେ ମୁଁ ତୁମ ପାଦ ତଳେ ବନ୍ଧା ପଡ଼ିଛି। ମୁଁ ଯେ ଗୁରୁଙ୍କର ସେବିକା, ଦାସୀ, କିଙ୍କରୀ, ବାରମ୍ବାର କଥା କହି ନାହିଁ। ସେହି ଗୁରୁ ଭକ୍ତି ଆମର ସନ୍ତାନ ମାନଙ୍କୁ ତୁମେ ପ୍ରଦାନ କରିବ। ସେଥିପାଇଁ କେବେଠାରୁ ତୁମକୁ ଆକୁତି ବିନତି କରୁଛି, ତୁମେ ତ ଶୁଣୁନାହଁ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ସ୍ମିତ ମୁଖରେ କହିଲେ, ନ ଶୁଣି ଆଉ କଣ କରୁଛି? ଯୋଗୀ ଗୁରୁ କେହି ପଢିବେ ନାହିଁ, ବିକ୍ରି ହେବ ନାହିଁ ବୋଲି ଲୋକମାନେ କହିଲେ। ଦେଖୁଛି ତ, ତୁମେ ତ ଚାରିଆଡେ ଭେଳିକି ଲଗାଇ ଦେଇଛ। ତା ଛଡା କହିଲି ତ, ଗୁରୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରକଟ ବିଗ୍ରହରେ ଆଦେଶ କରିଛନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ଗୁରୁଗିରି ତ କରିବାକୁ ହିଁ ହେବ। ତାରି ଭିତରେ ଯେତିକି ଦିନ ଛୁଟି ମିଳୁଛି ମିଳୁ। ଦେବୀ ହୁଏତ ସେତେବେଳେ ମୁହଁରେ କିଛି ପ୍ରକାଶ କଲେ ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ମନେ ମନେ କହିଲେ, ଦେଖ କେତେ ଛୁଟି ପାଉଛ। ଲୋକଙ୍କର ଯିବା ଆସିବାରେ ଦିନ ବେଳା ତ ଅବସର ନାହିଁ। ଏହା ମଧ୍ୟରେ ହଠାତ୍ ଦିନେ ସସ୍ତ୍ରୀକ ଉମାଚରଣ ବାବୁ ଆସି ହାଜର। ହାତରେ ତାଙ୍କର ଗୁରୁଦାସ ବାବୁଙ୍କ ଚିଠି। ଯୋଗୀ ଗୁରୁର ଆଶାତୀତ ବିକ୍ରୟ ଦେଖି ସେ ଏଥର ସାଗ୍ରହରେ ପ୍ରଧାନ ଭଣ୍ଡାରୀ ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ବୋଧହୁଏ ପ୍ରକାଶକ ହବାର ଇଚ୍ଛା ମଧ୍ୟ ଅଛି। ଚିଠି ତ ଲୋକଙ୍କ ହାତରେ ପଠାଇ ଦେଇ ପାରିଥାନ୍ତ। ବହି ଆଣିବାକୁ ଇଶାନ ତ ପ୍ରାୟ ଯାଏ। ଠାକୁର କଥା କହିବା ମାତ୍ରେ ସରକାର ମହାଶୟ କହିଲେ, ଘରେ ତ ଆଉ ରହି ହେଉନାହିଁ ବାବା, କିଛି ଭଲ ଲାଗୁନି। ଗୃହିଣୀକୁ ଦେଖି କହିଲେ, ତାଙ୍କର ତ ସବୁବେଳେ ମନ ଖରାପ। ମୋର ମଧ୍ୟ କଣ ଯେପରି ହୋଇଛି। କେବଳ ଜପ ଧ୍ୟାନ ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା ଭଲ ଲାଗେ, ଆଉ ନାୟବଗିରିରେ ଏତେ ରସ ମିଳୁନି। ଇଏ କଣ କରିଦେଲ କୁହନ୍ତୁ ତ? ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ଖୁସି ହୋଇ କହିଲେ, ତାହେଲେ ତ ଭଲ କଥା ନା ତହସିଲଦାର ବାବୁ, ଏଇଟା ତ ମନ୍ତ୍ର ଚୈତନ୍ୟର ଲକ୍ଷଣ। ସଂସାର ବିରସ ଲାଗୁଛି। ବାଧା ଦେଇ ଉମାଚରଣ କହିଲେ, ସେଥିପାଇଁ ତ କହିବାକୁ ଆସିଛି ଠାକୁର ଯେ ଏଥର ଆମ 2 ଜଣଙ୍କୁ ଆପଣ ସନ୍ନ୍ୟାସ ଦିଅନ୍ତୁ। ଆଶ୍ରମବାସୀ ହୋଇ ଏଇଠାରେ ଆପଣଙ୍କ ସେବାରେ ଦିନ କଟାଇ ଦେବୁ। ପ୍ରସ୍ତାବଟି ଏପରି ଅଭାବନୀୟ ଯେ ଠାକୁର ପ୍ରଥମେ ଭଲ ମନ୍ଦ କିଛି ମାତ୍ର କହିପାରିଲେ ନାହିଁ। ଯଜ୍ଞେଶ୍ୱର ବାବୁଙ୍କ ଗୃହରେ ସେ ଏକାଧିକ୍ରମେ ଦୀର୍ଘ ଦିନ ଥିଲେ। ବିଦ୍ୱାନ ଓ ବିଦ୍ୟା ଉତ୍ସାହୀ ନିଃସନ୍ତାନ ଯଜ୍ଞେଶ୍ୱରଙ୍କ ମନରେ ସନ୍ନ୍ୟାସ ପ୍ରତି ଆଗ୍ରହ ତାଙ୍କୁ ଖୁବ୍ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ଲାଗେ ନାହିଁ। ବିଶ୍ୱାସ ଦମ୍ପତିଙ୍କ ଜୀବନଯାତ୍ରା ଦେଖି ସେ ବୁଝିଥିଲେ ଏମାନେ ସଜ୍ଜନ।
ଖାଣ୍ଟି ସାଧୁ ବେଶୀ ଦେଖି ନାହାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଧର୍ମାଚରଣ ସାଧୁତ୍ୱ ସନ୍ନ୍ୟାସ ପ୍ରତି ଆକର୍ଷଣ ଏମାନଙ୍କର ଅଛି। ସରକାର ଦମ୍ପତିକୁ ଠାକୁରଙ୍କର କିନ୍ତୁ ସେପରି ମନେ ହୋଇନାହିଁ। ବିଶେଷତଃ ନିଜେ ଯେହେତୁ ସେଟଲମେଣ୍ଟ ସର୍ଭେ ଇତ୍ୟାଦି କାର୍ଯ୍ୟରେ ସମ୍ପୃକ୍ତ ଥିଲେ, ନାଏବ ଗୁମାସ୍ତା ମାନଙ୍କର ଘନିଷ୍ଠ ସମ୍ପର୍କରେ ତାଙ୍କୁ ଆସିବାକୁ ହୋଇଥିଲା। ଏମାନଙ୍କର ପକ୍କା ବିଷୟ ବୁଦ୍ଧି ତାଙ୍କୁ ଜଣା। ତହସିଲଦାରଙ୍କର ତ ସେଇ କାମରେ ମୁଣ୍ଡର ବାଳ ପାଚି ଗଲାଣି କହିଲେ ଚଳେ। ଗୃହିଣୀ ମଧ୍ୟ ସର୍ବଦା ଗୃହ କର୍ମରେ ବ୍ୟସ୍ତ, 10 ଜଣଙ୍କୁ ନେଇ ଚଳିବାର ଅଭ୍ୟସ୍ତ। ସେମାନଙ୍କର ଏ ବୈରାଗ୍ୟ ଅଭାବନୀୟ। ସୁତରାଂ ଟିକିଏ ଭାବି ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର କହିଲେ, ହଠାତ୍ କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟ କରି ପକାଇଲା ପରେ ସେଥିପାଇଁ ମନସ୍ତାପ ଭୋଗିବାକୁ ହୁଏ ତହସିଲଦାର ବାବୁ। ଭଲ ଭାବରେ ନିଜ ମନ ବୁଝି ଦେଖ ତୁମେ ମାନେ। ସନ୍ନ୍ୟାସ ତ ଆଉ କୁଆଡେ ପଳାଇ ଯିବ ନାହିଁ, ସେଥିପାଇଁ ଅନେକ ସମୟ ଅଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଘର ଛାଡିବାରେ ମୋର ମତ ନାହିଁ। ଘରେ ରହି ସନ୍ନ୍ୟାସର ଅଭ୍ୟାସ ହେଉ। ଏଇ ଯେ ମୋ ପାଇଁ ଖଟୁଛ, ଏସବୁ କରୁଥାଅ, ବିଶ୍ୱକର୍ମ ମଧ୍ୟ ଚାଲୁ, ପରେ ଦେଖାଯିବ କଣ ହେବ। ସେମାନଙ୍କୁ ବୁଝାଇ ସାନ୍ତ୍ୱନା ଦେଇ 3-4 ଦିନ ପରେ ବେଣୁଆ ଚରକୁ ପଠାଇ ଦେଲେ ଠାକୁର। 2 ଜଣଙ୍କ କାହାରି ହେଲେ ଏତେ ଶୀଘ୍ର ଘରକୁ ଫେରିବାର ଇଚ୍ଛା ନଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଠାକୁର ସେମାନଙ୍କୁ କହିଲେ ଯେ ସେ ମଧ୍ୟ କିଛି ଦିନ ପରେ ଥରେ ବେଣୁଆ ଚରକୁ ଯାଇ ସାକ୍ଷାତ ପ୍ରାର୍ଥୀ ମାନଙ୍କ ସହିତ ଦେଖା କରିବେ। ସମସ୍ତେ ଏଠାକୁ ଆସି ଦେଖା କରିବା ଦ୍ୱାରା ତାଙ୍କର ଶାନ୍ତି ଭଙ୍ଗ ହେଉଛି। ଲୋକଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଅସୁବିଧା। ତା ଅପେକ୍ଷା କିଛି ଦିନ ଅନ୍ତରରେ ଥରେ ବେଣୁଆ ଚର ଯାଇ ସାକ୍ଷାତ ପର୍ବ ଶେଷ କରି ଆସିଲେ ହିଁ ସୁବିଧା। ଏହା ଶୁଣି ସରକାର ଦମ୍ପତିଙ୍କର ଘରକୁ ଫେରିବାର ଆଗ୍ରହ ହେଲା। ତାହେଲେ ଘରକୁ ଯାଇ ଠାକୁରଙ୍କର ରହିବା ଖାଇବାର ସୁବ୍ୟବସ୍ଥା କରିବା ଦରକାର। ବେଶୀ ଡେରି ହେବ ନାହିଁ ତ? ହେମଲତା ମା ଠିକ ଭାବରେ ଜାଣିବାକୁ ଚାହାନ୍ତି। ନା ଭୟ କର ନାହିଁ ତୁମେ, ମୁଁ ଶୀଘ୍ର ହିଁ ଯିବି କହି ହସ ହସ ବଦନରେ 2 ଜଣଙ୍କୁ ଆଶ୍ୱାସ ଦିଅନ୍ତି ପରିବ୍ରାଜକ। ସମସ୍ତେ ଚାଲିଯିବା ପରେ ପୁଣି କିଛି ଦିନ ନିଜ ଭାବରେ ବିଭୋର ରହିଲେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର। ଦିନ ବେଳା ପାଠଶାଳା ଆଉ ରନ୍ଧନାଦି, ହାଜଙ୍ଗ ମାନ ସହିତ ମିଳାମିଶା, ଆଳାପ ଆଲୋଚନା ଆଉ ପ୍ରୟୋଜନ ଅନୁସାରେ ସାଧ୍ୟ ମତ ସାହାଯ୍ୟ। ସନ୍ଧ୍ୟା ପରେ ତାଙ୍କର ଆକାଶ ବସର। ଭାବ ରାଜ୍ୟରେ ଭାବୁକର ଅବାଧ ଏକାଧିପତ୍ୟ ଆନନ୍ଦ, ପରମାନନ୍ଦ। ଜୟଗୁରୁ ମା। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। ଆଜ୍ଞା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆପଣ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା କଲେ। ଆମେ ତ ଜାଣିପାରୁନଥିଲୁ, ଆମକୁ ପୁରା ଲାଗୁଥିଲା ପିକ୍ଚରାଇଜେସନ ହେଲା ଭଳିଆ। ତେଣୁ ଠାକୁର ଆପଣଙ୍କୁ ଆହୁରି ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ, ଆପଣ ଠାକୁରଙ୍କ ସେବା ସୁଚାରୁ ରୂପେ ସମ୍ପନ୍ନ କରିପାରନ୍ତୁ। ଏତିକି ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ଜୟଗୁରୁ। ଯାହା ଭୁଲ ହେଇଥିବ ଠାକୁର କ୍ଷମା କରିବେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟକୁ ଯିବା। ଆମ ଗହଣରେ ଅଛନ୍ତି ଧନଞ୍ଜୟ ମିଶ୍ର ଭାଇ, ସମ୍ବଲପୁର ଶାଖା ସଂଘରୁ। ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ, ଜୁହାର। ଆପଣ ସଂଘ ସେବକରୁ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ଆରମ୍ଭ କରୁନ୍ ଭାଇ। ଜୟ ଭାଇ। ପରମ କାରୁଣିକ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ଚରଣ ତଳେ ଭଗବାନ ଓ ଗୁରୁଙ୍କର ମହିମା। ଭାଇ ଅଡିବୁଲ ରହୁଛି? ଆଜ୍ଞା ଭାଇ, ଆଜ୍ଞା। ଜୟ। ଅତିଥି ବେଶଧାରୀ ଭଗବାନ ମହାଦେବଙ୍କ ସତ୍କାରରେ ପ୍ରୀତ ହୋଇ ଉତ୍ତର କଲେ, ହେ ମହାଦେବ, ମୁଁ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କର କୋଳାହଳ ଅବଗତ ହୋଇ ଶ୍ଵେତ ଦ୍ୱୀପରୁ କୈଳାସକୁ ଆଗମନ କରିଅଛି। କାରଣ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କର ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ଭକ୍ତମାନଙ୍କ ରକ୍ଷା ନିମିତ୍ତ ନିୟତ ପରିଭ୍ରମଣ କରୁଥାଏ। ତେଣୁ ସେମାନଙ୍କର କେବେ ହେଲେ ଅମଙ୍ଗଳ ହୁଏ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ସର୍ବଦା ଭକ୍ତ ରକ୍ଷାରେ ନିଯୁକ୍ତ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ଗୁରୁ ଯାହା ପ୍ରତି କୁପିତ ହୁଅନ୍ତି ତାକୁ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ରକ୍ଷା କରିପାରେ ନାହିଁ। ଗୁରୁଙ୍କ କୋପାନଳ ବ୍ୟତୀତ ମୁଁ ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାର ବିପଦରୁ ଭକ୍ତଙ୍କୁ ରକ୍ଷା କରିଥାଏ। ଗୁରୁଦେବ ଯେଉଁ ଶିଷ୍ୟ ପ୍ରତି ଯେକୌଣସି କାରଣରୁ ରୁଷ୍ଟ ହେଲେ ମଧ୍ୟ ସେହି ଭକ୍ତକୁ ରକ୍ଷା କରିବା ସାଧ୍ୟାତୀତ। ଯେହେତୁ ଗୁରୁଙ୍କର ଅବମାନନା ସମସ୍ତ ପାପ ଠାରୁ ଗୁରୁତର। ଯେଉଁମାନେ ଗୁରୁଦେବଙ୍କର ସେବା ବିମୁଖ, ସେମାନଙ୍କ ତୁଲ୍ୟ ପାତକୀ ତ୍ରିଜଗତରେ କେହି ନାହାନ୍ତି। ଶ୍ଵେତ ଦୀପାତ୍ ଆଗତୋହଂ ଜ୍ଞାତ୍ୱା କୋଳାହଳଃ ତବ ପରଶୁରାମସ୍ୟ ରକ୍ଷାୟ କୃଷ୍ଣ ଭକ୍ତସ୍ୟ ସାମ୍ପ୍ରତମ୍ ନୈତେଷାଂ କୃଷ୍ଣ ଭକ୍ତାନାଂ ଅଶୁଭಂ ବିଦ୍ୟତେ କ୍ୱଚିତ୍ ରକ୍ଷ୍ୟାମି ତ୍ୱାଂ ଚକ୍ରହସ୍ତୌ ଗୁରୁମନ୍ୟୁଂ ବିନାଶିବ ନାହଂ ପାତା ଗୁରୁରୁଷ୍ଟେ ବଳବଦ୍ ଗୁରୁ ହେଳନಂ
तत्पर पाठकी नास्ति सेवाहीनो गुरुश्च ब्रह्म वैवर्त पुराण। ताहा शुणी नारायण संतुष्ट होइले गंभीर वचने कहिबाकु आरंभिले बोइले हे सदाशिव श्वेत दीपु मुहि तुमर कल शुणी आसी अछि धाई परशुराम अटंती श्रीकृष्ण भकत तांकु रक्षा करिबार अटई उचित आपद पड़िब जेबे कृष्ण भकतकु चक्र हस्ते मुहि रक्षा करिबि ताहांकु मात्र गुरु क्रोध हेबे जाहांक उपरे कदापि ताहांकु रक्षा करिमु न पारे। छद्मवेशी भगवान कहिले हे भगवती एही परशुरामंकर निरंतर हरिपादरे भक्ति थाए। नारायण भक्तर अधीन हेतु से सर्वदा भक्तंक रक्षा कार्य नियुक्त थांती एवं जो माने भक्ति सहित गुरु पूजा करती भगवान से मानक प्रति सर्वदा संतुष्ट रहती सेही शिष्य पुत्र ठारू बड़ी अधिक स्नेह भाजन हुअंती। तेणु शिष्य ठारे क्रोध करिबा अनुचित कारण परशुराम एवं गजानन गणनाथଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କୌଣସି भेद ନାହିଁ। उभय विष्णु अंशरे जात होइछन्ति। तेणु दुई जनଙ୍କୁ समान चक्षुरे दर्शन करी तांको प्रति प्रसन्न हुअन्तु। परम वैष्णवये जमदग्नि सुत निरंतर हरि पदे थाए जार चित्त भक्तर अधीन देव देव नारायण प्राणपणे भक्तंकु करंती रक्षण जेहु जन गुरु पदे करई भक्ति एकांत हृदय करे गुरु पूजा नीति ताठारे सर्वदा तोष थांती नर हरि जतने रखंती ताकु हस्ते चक्र धरी परशुरामंक गुरु तुम्भे त्रिलोचन गुरु बिना क्रिया कर्म न हुए साधन पुत्र हूँ अधिक शिष्य जान हई मती शिष्य ना से केउ परी बोलाई मती क्रोध शांत कर देवी हृदय दया धर तुमर परम शिष्य रेणुका कुमर परशुराम गजानने नाही भिन्ना भिन्न ए दुई पुत्रंकु जत्ने कर गोपालन। गणेश पुराण। पुनराय पार्वती को लक्ष्य करी नारायण कहिले हे देवी गणेश और परशुरामंक विवाद दैववशतः संघटित होइअछि। हे देवी वेदरे गणेशंकर जो स्तव करा जाई अछि सेथिरे गणेशंकु एकदंत बोली वर्णना करा जाई अछि। गणेशम एकदंतं च हेरंबं विघ्ननायकं लंबोदरं शूर्पकर्णं गजवक्त्रं गृहाग्रजं। गणेश एकदंत हेरंब विघ्ननायक लंबोदर शूर्पकर्ण गजवक्त गुहाग्रज यहाँ ही गणेशंकर अष्टनाम। हेरंब गणेश एकदंत गजानन शूर्पकर्ण गुहाग्रज विघ्न विनाशन लंबोदर एही आठ नाम जे जपई अंतकाले वैकुंठ पुरे से गमई। गणेश पुराण। तदनंतर नारायण परशुराम सम्मुखरे शिवं को लक्ष्य करी कहिले हे देवदेव पिता एवं हे देवदेव पिता एवं अन्नदाता ठारू अभिष्ट देव सतगुण श्रेष्ठ एथिरे संदेह नहीं किंतु विद्यादाता और मंत्रदाता गुरु
ଇଷ୍ଟ ଦେବତାଙ୍କ ଠାରୁ ମଧ୍ୟ ଶ୍ରେଷ୍ଠ। ତାଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ଶ୍ରେଷ୍ଠ ବନ୍ଧୁ ଅନ୍ୟ କେହି ନାହାନ୍ତି, କାରଣ ତାଙ୍କରି ବିଦ୍ୟା ପ୍ରଭାବରେ ସର୍ବଦା ସିଦ୍ଧି ଲାଭ ଘଟିଥାଏ। ଯେଉଁ ମୂଢ଼ ବ୍ୟକ୍ତି ବିଦ୍ୟା, ଧନ ବା ପଦମର୍ଯ୍ୟାଦା ରୂପକ ଶକ୍ତିରେ ଅନ୍ଧ ହୋଇ ଗୁରୁଦେବଙ୍କ ଭଜନ ନ କରନ୍ତି, ସେ ବ୍ରହ୍ମ ହତ୍ୟା ପାପରେ ଲିପ୍ତ ହୁଅନ୍ତି। ଯେଉଁମାନେ ସମର୍ଥ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ପିତା, ମାତା, ଭାର୍ଯ୍ୟା ଓ ଗୁରୁଦେବଙ୍କୁ ପ୍ରତିପାଳନ ନ କରନ୍ତି, ସେମାନେ ମହାପାତକୀ ମଧ୍ୟରେ ଗଣ୍ୟ ହୁଅନ୍ତି। ପିତରಂ ମାତରಂ ଭାର୍ଯ୍ୟା ଗୁରୁ ପତ୍ନୀ ଗୁରୁଂ ପରಂ ଯୋ ନ ପୂର୍ଣ୍ଣାତି କାର୍ପଣ୍ୟାତ୍ ସ ମହାପାତକୀ ଶିବ। ଗୁରୁଶ୍ଚନ୍ଦ୍ର ତଥେନ୍ଦ୍ରଶ୍ଚ ବାୟୁଶ୍ଚ ବରୁଣೋ ନରଃ ସର୍ବରୂପୋ ହି ଭଗବାନ ପରମାତ୍ମା ସ୍ୱୟଂ ଗୁରୁ। ହେ ଦେବଦେବ, ମୁଁ ପୁନରାୟ କହୁଛି, ଶୁଣନ୍ତୁ। ଗୁରୁ ସେବାହୀନ ଅଟେ ଯେଉଁ ମୂଢ଼ ନର, ତା ସମାନ ପାପୀ ନାହିଁ ସଂସାର ମଧ୍ୟର। ଅଜ୍ଞାନ ତିମିରେ ଅନ୍ଧ ହୋଇଥାଏ ଲୋକ, ଦିଅନ୍ତି ତାହାକୁ ଗୁରୁ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଲୋକ। ଶେଷ କାଶୁ ତାଙ୍କ ଠାରୁ ବଳି ଆଉ କେହି ବନ୍ଧୁ ଥିବ ବୋଲି ମୋର ବିଶ୍ୱାସ ନୁହଇ। ଗୁରୁ ଦତ୍ତ ବିଦ୍ୟା ମନ୍ତ୍ର ବଳରେ ମନୁଷ୍ୟ କରିପାର ଇ ସକଳ ଜଗତକୁ ବଶ। ଶେଷ କାଶୁ ଗୁରୁଙ୍କର ଶୁଶ୍ରୂଷାରେ ନୀତି, ମନ ଦେଇ ନ କଟାଉ ଥିବ ଦିନ ରାତି। ବିଦ୍ୟା ଧନ ଗର୍ବରେ ଯେ ଗୁରୁ ନିନ୍ଦା କରେ, ପଡ଼ଇ ସେ ଦେହ ଅନ୍ତେ ନରକ କୁଣ୍ଡରେ। ବ୍ରହ୍ମ ବ୍ୟବହୃତ ପୁରାଣ। ତତ୍ପରେ ଗୁରୁ କିଭଳି ସମସ୍ତଙ୍କ ଠାରୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ, ଗୁରୁଙ୍କ ପୁତ୍ର ଓ ଗୁରୁ ଶକ୍ତି ଯେ ଗୁରୁଙ୍କ ତୁଲ୍ୟ ସମଭାବରେ ପୂଜନୀୟ, ସେମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଅବମାନନା ଯେ ଗୁରୁଙ୍କ ଅବମାନନା ମଧ୍ୟରେ ଗଣ୍ୟ, ସେ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ନାରାୟଣ କହିବାକୁ ଲାଗିଲେ। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। ଜୟଗୁରୁ ଜୟଗୁରୁ। ଭାଇ ଏଠି ରଖିବା, ଆଜି ସମୟ ହେଇଯାଇଛି। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆପଣ ସେବା ସମ୍ପନ୍ନ କଲେ। ଆମମାନଙ୍କର ମନ ପଠନ ଜନିତ ସମସ୍ତ ତ୍ରୁଟି ପାଇଁ ମୁଁ ଠାକୁରଙ୍କ ଚରଣରେ ସଦା ସମସ୍ତ ମହାଭାଇମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଆମମାନଙ୍କର ଏଇ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ସମ୍ପନ୍ନ କରିବାରେ ଆପଣ ସେବା କରିଥିବାରୁ, ସହଯୋଗ କରିଥିବାରୁ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା, ଠାକୁର ଆପଣଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଓଡ଼ିଆ ଜୀବନୀ ଏବଂ ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ଏବଂ ସଂଘ ସେବକରୁ ଆସିଥିବା ପ୍ରଶ୍ନର QR କୋଡ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯାଇଛି। 109 ଜଣ ଭାଇ ଏବେ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ପ୍ରାୟ 10 ଜଣ ଏଠି ଅଛନ୍ତି ମିଟ୍ ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ। ତେଣୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ଦୟାକରି ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ସେବାରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରନ୍ତୁ। ଇଂରାଜୀର ଅଲରେଡି ଦିଆ ହେଇଯାଇଛି ଏବଂ ଠାକୁରଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ ଭାଜନ ହୁଅନ୍ତୁ। ଜୟଗୁରୁ। ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ। ଯୋଡ଼ିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିଛି। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନ ହେଲା, ପରଶୁରାମ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଭକ୍ତ ଏବଂ ଜ୍ଞାନୀ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ଗଣେଶଙ୍କ ପ୍ରତି ଏତେ ରୁକ୍ଷ ଏବଂ ଉଗ୍ର ହେଲେ କେମିତି? ଆଉ ଗୋଟେ ପୁଣି ରିଲେଟେଡ୍ ପ୍ରଶ୍ନ, ପରଶୁରାମ ଗଣେଶଙ୍କ ଦାନ୍ତ ଭାଙ୍ଗିବା ପୂର୍ବରୁ ତାଙ୍କୁ ଏକଦନ୍ତ ବୋଲି ଡେସ୍କ୍ରାଇବ କେମିତି କଲେ? ନାଇଁ ଭାଇ, କଥା ହଉଛି ପ୍ରଥମ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସରଟା ଆଜି ଆମେ ପଢିଲେ। ନିଜେ ଭଗବାନ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ହେ ଦେବୀ, ଗଣେଶ ଓ ପରଶୁରାମଙ୍କ ବିବାଦ ଦୈବବଶତଃ ସଂଗଠିତ ହେଉଛି। ସୋ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଡେଷ୍ଟିନ୍ଡ। ତାଙ୍କର ଆମେ କହିପାରିବା ପ୍ରାରବ୍ଧ ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି। ଆଉ ତାପରେ ତେଣୁ ସେଇଟା ଅଲରେଡି ତାଙ୍କର ସେ କଳହଟା ହବାରେ ଥିଲା, ଗୋଟେ କଥା। ସେକେଣ୍ଡ ଜିନିଷ, ଆମେ ଯଦି ଜ୍ଞାନୀର ରିଅଲ ଡେଫିନେସନଟା ନବା, ଠାକୁର ଯୋଉଟା ଡିଫାଇନ୍ କରିଛନ୍ତି, ଯୋଉମାନେ ନିର୍ବିକଳ୍ପ ହୋଇଛନ୍ତି ସେମାନେ ଜ୍ଞାନୀ ବୋଲି କହିବା, ଆତ୍ମଜ୍ଞାନୀ ବା ନିଜେ ବ୍ରହ୍ମ ବୋଲି ଜାଣିଛନ୍ତି। ହୁଏତ ସେ ପରଶୁରାମ ଗୋଟେ ଅଂଶ ଅବତାର ହେଇକି ଆସିଥିଲେ, ତାଙ୍କର ହୁଏତ ସେ ଲେଭେଲ ଯାଏ ଯାଇନଥିଲେ, ଗୋଟେ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଆମେ କହିପାରିବା। ଆଉ ଏଇଟା ଦୈବବଶତଃ ହେଇଛି।
जी से जगह पहुंचला तार दैव बसर किसी ना कि दैवर बाहरी आसवे इत्यादि तापरे सेकेंड क्वेश्चन टा होची जे तांको ना एकदंत हला पूर्वरु कहीं कहगला सेटा भी आंसरटा भी सेया सी कहते जे जो जो स्तव स्तोत्र सब लिखाई विभिन्न देवदेवी को माने लिखिचंती सेमतिया ऋषि माने लिखिचन जो माने कि से तांकर ध्यान बल रे तांकर दर्शन करी मूर्ति करचंती सी जो ध्यान बल दर्शन करी स्तवटी लिखिचंती सेतबेले से तांको एकदंत दिशिचंती जदियो हिस्टोरिकली जदि आप टाइम लाइन करके देखिए हेनी किंतु देखा जमती हमर रामायण लिखिले वाल्मीकि ऋषि रामायण एक्चुअली संगठित हबार केते हजार हजार वर्ष पूर्व से गुड़ा सब देखिक लिखि देथिले तेणु से भाया सेमती कौन हुए कि जोटा को आमर श्रुति और स्मृति बोली कहती श्रुति टाइपटा जोटा सेटा अंतर फुटी उठे से ध्यान बल देखुं से एकदंत दिशिले तेणु नाम एकदंत बोली से गोटे स्तोत्र प्रकाश कले सेटा प्रचलित है तेणु भगवान कहते तय बल यहाँ हबार थिला आ एकदंत बोली कहुए एकदंत भी हबार थिला तेणु है दैट इज से आम बुझा अधिका किसी बुझार ना तो बहुत सुंदर भाव में आज समस्त भाई एवं माँ मानकर सेवा द्वारा ये स्वाध्याय सेवाटी संपन्न होइथिबारु पुणी समस्त मंगल ठाकुर पाखे प्रार्थना एवं अन्य माने समस्ते जो माने सेवारे अंशग्रहण करचंती दर्शक भाव में श्रोता भाव में समस्त ठाकुर पाखे प्रार्थना आम पुणी आसंता काली ये राति 9टा बेले उपस्थित ये स्वाध्याय सेवारे अंशग्रहण करी ठाकुर आशीर्वाद भाजन हवा जय कीर्तन सह आज सेवा संपन्न करवा जय गुरु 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 जय गुरु